I didn't hear that part. God is good all the time. God is excellent. Amen. I can attest that God is good. The fact that we can still see, the fact that we can still hear, it is evidence that God is still good. Amen. Amen. Okay, let me just have something on my chest I need to say before I start with the message. I was invited to come and do a week of prayer. And my mind was geared for that. And I prepared for 7 hours. 1 hour Sunday, Monday to Sabbath. But I was only able to preach 1 hour on Sunday. I felt that I have to say this. I took leave from work just to be here. So I felt that I have to say it. You can say amen. Yeah, but I'm disappointed. I'm bitter at the same time. It's not a carnal. We have read most. It says, be angry but do not sin. Amen. Amen. I believe I have not sinned. I was just, overwhelmed. Okay. Alright. But there's nothing we can do. Okay, let's pray. Our Heavenly Father, I'm just a mere mortal. There's nothing good in me. I'm just dust. But Father, you've placed the burden of your word in my heart. And I ask, Father, for the power of the Holy Spirit to descend and dwell upon our minds. I pray, Father, where we have sinned as individuals, as a church, even myself, I ask that you may forgive me and may you forgive us, and that nothing may get in the way of the message that you have prepared for us today. In the name of Jesus Christ and for his name's sake we pray. Amen. I was given a theme, and the theme was, are you secured? And then I was told that it is a health emphasis week. So whatever I have to speak about must connect to health. And then on Sunday evening, our first message, we looked at health and happiness in the home. And then we realized, or we learned, that there's a great controversy. There's a war between the power of good and the power of evil. And this war, it began in heaven. But now it is no longer in heaven, but it is on earth. And we are not just talking about earth, but this conflict is centered on the families. There is a war happening around our families. Satan wants to occupy and capture our families.
ngakuye. At the same time, God wants to capture our family. Kwangexesha linye uThixo naye ufuna into yoba amakhaya ethu awabambe abe ngakuye. And we also learned Phinde safunda lento that the primary target of the devil into yokuba ayena mntu ongendawo omjongileyo is to destabilize the head of the family. ujonge kakhulu apha kwiintloko zamakhaya. If you can destabilize the man Ungakwazi into yokuba uzichukumise ubeke bucala indoda lena. who is the husband, house band, Ekumele into yoba nguye othi aqokelele amakhaya. and being the house band, And engumqokeleli wamakhaya. he binds the members of the family together. Uye bekumele into yoba uthatha onke amalungu amakhaya awasondeza abe ndaweninye. While at the same time, Kwangexesha linye he is connected to God. abe nje bebeqokelela bonke ahlale ebambe isandla kuYesu. Therefore, if you can get the man drunk, Ngaso sizathu ubungakwazi into yoba wenza indoda le incile. Gqibile. Nkosi yami. Gqibile ongendawo. you've captured the family. Ubambe lonke ikhaya. Hey. And we have also learned, Saphinda safunda lento. if you can look at the condition of the churches, Ubungakujonge imeko yamabandla. hey, Madoda. hey bazalwane, Brethren, the churches are empty. amabandla akukho bantu emabandleni. I'm not saying there are no people in church. Andithi akukho bantu emabandleni. Indve kahle. The churches are filled with women, Amabandla kugcwele abafazi kuwo. but the men Amadoda are in the taverns. akwithaveni esibhini. There's a big problem Yingxaki enkulu lena in our society. apha eluntwini. All right, I'm not there Kodwa kasikho lapha this morning. kule ntsasa. I'm just summarizing. Ya ukumela. And then we looked at Genesis chapter 3, verse 15 on Tuesday, but it was only 20 minutes, and then we closed. Jonge nje kancinci pha kuGenesis 15. Where the Bible says, I will put enmity. Apho ilizwi likaThixo lisithi ndawufaka ubutshaba. I will put enmity. Ndawufaka ubutshaba. And this is the very first promise in the Bible. Yi-promise yokuqala kwilizwi likaThixo. God promises Apho uThixo ethembisa into yokuba hatred. uyawufaka intiyo. Are we together, beloved? Siyayiva le nto bazalwane. Amen. Amen. I'm not there again. Asikho lapho ke nangoku. And last night, Izolo by the mercies of God, ngenceba zikaThixo we looked at this theme sithe sajonga esi sihloko in Psalms chapter 67. Psalm 67. The title of the message was Isihloko samyalezo besithi Called to be a Blessing. ukubizelwa into yokuba ube yintsikelelo. And the Bible, if you read it, it says, Lithi ilizwi likaThixo xa ulifunda. God be merciful unto us Thixo xa ube nenceba ngakuthi and bless us usisikelele. and cause his face to shine upon us, Enze into yokuba ubuso bakhe busijonge. that thy way may be known upon earth, Wenze into yoba indlela zakho zaziwe apha eluntwini. and your saving health Nesandla sakho sempiliso amongst all nations. phambi kwawo wonke amazwe. And we have learned that this psalm Sifunde into yokuba le ndumiso lena is a prayer at the same time, umthandazo kwangexesha linye. and it is a prayer Ikwangumthandazo for the promised ones. okuthandazelwa abo bathi bathenjiswe. Are we together, beloved? Sisekunye bazalwane. This is the promise that God gave to Abraham. Sisithembiso esi uThixo wathi wasinika uAbraham. That listen, Abraham, Esithi mamela I Abraham. will bless the families of the earth through you. Ndiyawuthi ndisikelele amakhaya alomhlaba ngawe. In other words, Ngamanye amazwi the blessing of the world intsikelelo yehlabathi was resting on Abraham. yayiphezu kwentloko kaAbraham. And we have also learned Futhi sithe safunda into yokuba that those who are in Christ, abo bakuKristu they are the seed of Abraham. basisizalelano sikaAbraham. In other words, Ngamanye amazwi what God promised to Abraham, isithembiso uThixo senza kuAbraham He's promising the Christians of today. thembisa kwamaKristu. In other words, Ngamanye amazwi the blessing of Cryfontaine intsikelelo yalapha eKraifontein is
on the people of God. ilapha ezandleni zabantu bakaThixo. And we have also learned this point Sifunde nalento that the Bible ubilizwi likaThixo is a book of extreme opposites. yincwadi eveza izinto ezohlukene kakhulu. Let me explain. Mandicacise. By extreme opposites, it's this. Izinto ezohlukene kakhulu It's yilento. either yes or no. Ithi ewe okanye ithi hayi. It is either life or death. Bubomi okanye kukufa. Death is the extreme opposite of life. Ukufa yinto echasene kakhulu nobomi. Are we together, beloved? Kunye bazalwane. And then blessing and cursing are extreme opposites. Ukusikelelwa nokuqalekiswa zinto ezichasene kakhulu. Now connect with me. Help me to connect this. Na madibanise zinto hamba nami. The Bible says Lithi ilizwi likaThixo. that God ubuThixo is going to bless us. wawuthi asikelele thina. And when He blesses us, Xa ethi asikelele we thina. are going to bless the world. Sikelele ihlabathi. Let me ask you a question. Mandikubuze nakumbuzo. Are you blessed this morning? Usikelele na kule ntsasa. Are you a blessing to the world? Uyisikelelo na kwihlabathi. If you are not blessed, Uba usikelelwanga. and if you are not a blessing, Uba uyiyo you insikelelo. are a curse to society. Uye uziqalekiso eluntwini. Akho middle ground. Okay. He has a right, he's a preacher also. Amen. Nayi lungelo. Shumayeli. As I was praying and asking God to show me what I should talk about this Xa morning, bendithandaza ndicela uThixo into bandibonisa into bandithethe ngantoni kule ntsasa. God said, Uthethe wathi uThixo preach this one, shumayela nantsi into this one. lena kanye. The question that I want us to answer this morning, Umbuzo endifuna into yoba siwuphendule kule ntsasa. where are the men? Apha amadoda. Oh, hey. Where are the men? Apha amadoda. Our memory verse Indima yethu esawuthi siyigcine engqondweni is Ezekiel chapter 22. ikuEzekiel chapter 22. Chapter 22, I am going to read it. Chapter 22 sayifunda. I'm going to read from verse 29 and as we proceed. Ngiyafunda usukela phaa kuverse 29. Nawufunda ezibhayibheleni zenu nani. Can I also make this request? I forgot to say it. Zawuthi ndifake esi sicelo. Yenda libala usicela. Can you please pray for me? Amen. Ngicela into yoba nindithandazele. Amen. Amen. Another request is pray for yourselves. Enye isicelo sami into yoba nizithandazele nani. Amen. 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 As we are delivering the message. Asithi siqhubeke nomyalezo. Our memory verse is Ezekiel chapter 22, verse 29. The Bible says, if you are there, can you please say amen? Amen. Amen. The Bible says in verse 29, the people of the land have used oppression and exercised robbery and have vexed the poor and the needy. Yea, they have oppressed the stranger wrongfully. And I sought for a man amongst them that should make the hedge, that should make up the hedge, and stand in the gap before me for the land, that I should not destroy it, but I found none. May God bless the reading of His word now and forevermore. Amen. As mentioned, Njengoba bese kutshiwo, as we can see, this is the book of Ezekiel. njengoba sibona apha kule ncwadi le kaEzekiel. Now the book of Ezekiel Le ncwadi ke lena is divided into two parts. yahlulwe yazi iimpatsi ezimbini. Part 1 Le yokuqala starts from chapter 1 verse 1 iqala phaa kwisahluko sokuqala indima yokuqala and it ends in chapter 33 to verse 20. phele kule ndawo ayitshoyo.
Now the theme of this first part of the book, isihloko ke sale ndawo leyo yokuqala kule ncwadi okay, before I go to the theme. phambi koba ngene kwisihloko So I said the book of Ezekiel is divided into two parts. ndithe le ncwadi ke yahlulwe yazi indawo ezimbini. And Ezekiel is carrying a message in part 1. uEzekiel uzisa umyalezo kule yokuqala indima And is preaching to the children of Israel ushumayela kwabantwana bakaSirayeli who are on their way abakwindlela to Babylon. ebasa eBhabheli. Are we together? Sisekunye. The Babylonians have come and taken the children of Israel. abasebhabheli bafike babathatha abantwana bakaSirayeli And they are now standing by the river of Chebar ngoku bame kulo mlambo wasesheba near Babylon. besondela apha eBhabheli And they are slaves. bangamakhoboka They are leaving their God. bashiya indawo kaThixo wabo And they are leaving their place, Jerusalem, bashiya indawo yabo iJerusalem so that they can become slaves in Babylon. basiwa into yoba bayoba ngamakhoboka eBhabheli. Now, and then there is part 2 of the book. kubekho ngoku elicala lesibini kule ncwadi And then it's from chapter 33, verse 21 to chapter 48. sukela phaa chapter 33. So the theme of this second part of the book le yesibini into eyenzekayo ekuthethwa ngayo is restoration. kukubuyisela izinto endaweni yazo. In the first part of the book, kule yokuqala ipati yencwadi Ezekiel is carrying messages uEzekiel uzisa imiyalezo and he is preaching to the children of Israel ushumayeza kwabantwana bakaSirayeli who are on their way to Babylon. abesendleleni ebukhobokeni And eBhabheli he says to them, uthetha kube sithi repent. guqukani. And he preaches the message of repentance. ushumayela umyalezo othi And he guqukani says, listen, uthi mamelani repent, guqukani and you will be restored to Jerusalem. nawuthi nibuyiselwe ke ngoJerusalem. Oh, my dear friends, Hlobo zami Ezekiel is not the only prophet that is preaching the same message. uEzekiel ayinguyedwa umprofeti oshumayeza lo There has been myalezo. prophets before. baninzi abaprofeti bebe phambi kwakhe Prophets such as Jeremiah, abaprofeti abafana noJeremiah such as Isaiah, abafana noIsaiah and many other prophets. nabaninzi abanye abaprofeti God has been speaking, uThixo bethetha ngabo telling the people ebaxelele that repent. ukuba guqukani. And then God says, if you read in the book of 2 Chronicles uba now, uyafunda ngokuphaa kwincwadi yesibini yeChronicles chapter 36, the Bible says, lithi ilizwi likaThixo xa lithetha when God could do nothing, xa uThixo wayengenayo enye into he angayenza sent prophets. wathi athumela abaprofeti And the Bible says lithi ilizwi likaThixo they began to hate or despise the words of the into prophets. yokuba ngoku baqaphukela amazwi abaprofeti abathunyelwe nguThixo They hated the prophets of God. baqaphukela abaprofeti bakaThixo At the same time, kwangeli xesha linye the Bible says lithi ilizwi likaThixo God sent these prophets. xa uThixo ethumela aba baprofeti It was an act of mercy. yayiyinceba kaThixo. And then the people said, bathi abantu hayi khona sidikwe finish we uJeremiah. are tired and finished of Jeremiah. Sidikwe finish uIsaiah. Sanele uIsaiah were tired. And God said, the Bible says, And the word of God says until there was no remedy. kwade kwafikelele ekubeni baye ngoku akwabikho yeza ke ngoku yale meko yabo. God says, I've tried everything. uThixo ndenze yonke into endingayenza. There is no more remedy for this ayikho people. enye into alikho enye icebo ngoku for And the only solution, inye ke ngoku icebo they endilibonayo must go to Babylon. kuyanyanzeleka into yoba bathi bavumele babe ngabakhoboka. When they are in pain, xa they besentlungwini are going to repent. bazothi baguquke. Oh, my dear friends, hlobo don't allow God to enter that room of your life. salokuvumela uThixo into yoba abone into yoba mawuve kabuhlungu uzulunge. One word is enough. makathethe nje ilizwi libe linye uThixo. Don't allow God to bring circumstances in your uvumele life. uThixo into yoba ade azame nezinye amanye amacebo abuhlungu manje. Bring pain, sickness, death in your family. ude kukathi into yoba kuyafiwa kukho izigulo ngenxa yobungamameli. And then Ezekiel writes this verse. uthetha ke ngoku le ndima uEzekiel He's telling the people in the river of Chebar. uxelela aba bantu bayebukhobokeni apha kulo mlambo He says the land uthi umhlaba has used oppression basebenzise ingcinazelo and have exercised robbery. basebenzisa nobusela. Man kancane, man kancane. All right. Let me slow down a bit.
The Bible says lithi ilizwi the likaThixo people of the land abantu balomhlaba were using oppression. basebenzise ingcinazelo. Hey, my dear friends, Bazalwane, it's as if Ezekiel examined and surveyed the land of Israel. kungathi uEzekiel wathi wajonga wahlola umhlaba And kaSirayeli. he said, Wathatha sithi these people aba bantu aba are oppressors. bangabagcinazeli. My dear friends, I believe the conditions that we are finding in the times of Ezekiel Sihlobo ndiyakholelwa into yoba ezi meko sasizibona ngeli xesha likaEzekiel are even happening today. ziyenzeka namhlanje ezo meko. My dear friends, Bazalwane, there are people kukho abantu who think they are superior abacinga into yoba bangaphezulu just because they are white. ngenxa yento yoba bemhlophe. The whites think they are superior, they are Abantu better than the abamhlophe coloreds. bacinga into yoba bangcono kunamakhaladi. And coloreds think they are better than Amakhaladi the acinga blacks. into yoba bangcono kunabamnyama. Are we together, beloved? Sikunye. Masonde. Let's come close. Amakhosa Yokhosa think they are better than the Zulus. bacinga into yoba bangcono kunamaZulu. At the same time, Kwangeli xesha linye South Africans, abantu balapha emzantsi they think they are better than the bacinga Nigerians. into yoba bangcono kunabasenigeria. Let's come a bit closer. Masondele South Africans, abantu balapha emzantsi they think they are better than bacinga Zimbabweans. into yoba bangcono kunabasezimbabwe. Let's come a bit closer and flip Sibuyele it. kwakhona Zimbabweans, abantu they basezimbabwe think they are better than South bacinga Africans. into yoba bangcono kunabalapha emzantsi. And because of that mindset, ngenxa into yoba bonke banke bacinga uba bangcono kunabanye because of that mindset, ngenxa yaloo ngqondo if they are given an opportunity to lead, uba banikwa inxaxheba yoba they bakhokhele are going to use their power to oppress. bazosebenzisa amandla abo into yoba bagcinazele. Wonke umntu ucinga ungcono kunomntu. Beloved, Bazalwane sihlobo, we are in church. silapha sisenkonzweni apha. And because we are in church, Ngenxa yento yoba sisenkonzweni we are invited by Jesus. sithe samkelwa nguYesu Kristu. And in Jesus, Apha kwaYesu there is no man, akukho mntu, there is no woman, akukho ndoda, akukho mfazi. there is Tyhini? no Zimbabwean, Akukho Mzimbabwe, there is no South akukho African. South African. And then it continues to say, Qhubeka isithi they le have exercised robbery. bathe basebenzisa nobusela. There's robbery everywhere in the world. Kukusela ke indawo yonke uchithile izinto zabantu. And then the next part says, and they have vexed the poor and the needy. Qhubeka isithi babangcungcuthekisile abangenanto nabadingayo. There are places you go to Zikhona indawo yakuzo. whereby you are when Angizazi nini ezi ndawo. there are places you go to Kukho indawo othi xa usiya kuzo that for you to be elected in office, uze wena uchongwe into yoba ube ngumphathi. we look at the amount of money you have. Kuqalwe kujongwe into yokuba urhola malini. Here in church, Apha sithetha ngamabandla. there are places, Kukho amabandla. depending on how much you are educated. Xhomeke into yoba kuqala ufunde kanganani kanene. And this is what we have done. Le nto siyenzileyo thina We are equating education. sithe sathatha imfundo sayifanisa, We are equating power like money. sithe sathatha ezempokotho umnotho sakufanisa, And we have equated it to holiness. sithe sakufanisa nobungcwele. You are educated, you are holy. Uba ufundile kuthetha ungcwele. You have money, you are holy. Uba unemali kuthetha ungcwele. And because you are holy, Ngenxa into yoba ungcwele it ke will make you a leader. sawuthi sikuthathe sikwenze inkokheli. God is looking at this thing. uThixo uthe wayijonga yonke loo meko God leyo. is watching this thing. Ujongile ezi zenzo And He ezi. says, repent. Uthi guqukani. Amen. And the Bible says, Lithi ilizwi likaThixo. and they have oppressed the stranger wrongfully. Bangcungcuthekise nabahambi ngendlela I must engeyiyo. say, I must talk about this. Kuyanyanzeleka into yoba ndithethe What ngale is a ndaba. stranger? Yintoni umhambi? A stranger is a foreigner. Umhambi ngumntu avela kwelinye ilizwe. The okanye Bible umhlaba. says, Lithi ilizwi
likathixo children of abantwana Israel, they bakaSirayeli were oppressing foreigners. babengcungcuthekisa abahamba bavela kwamanye amazwe. Let's talk about the Israel of today. Kesithethe ngamaSirayeli namhlanje. Oppressing foreigners. Ukucinazela abantu abavela kwamanye amazwe. Oppressing Nigerians. Ngcungcuthekisa amaNigeria. Oppressing Congolese. Ngcungcuthekisa abantu abavela eCongo. Oppressing Zimbabweans. Ngcungcuthekisa abantu abavela eZimbabwe. God says, uThixo I am watching. jongile. And if the program is run by Zimbabweans, Uba kathi noma uba I-program iqhutshwa ngumZimbabwe. we are not going to follow that thing. Asifuni uyilandela. Asiyapho. We're not going there. Beloved, Bathandekayo. let me come a bit closer Sondele futhi. and flip it again. Phinde ndiyibhuqe. I have many, I travel a lot. Ngihamba kwindawo ezininzi. I travel a lot. Ngihamba kwindawo ezininzi. I have friends from all over the Nabahlobo nationalities. abavela kwamazwe ngamazwe. Ngikhethile. To my Zimbabwean friends, Kwizihlobo zami zaseZimbabwe. I'll be plain and straightforward with you. Ngizothetha nani ngendlela enimo. Let's begin to change our language. Masike siguqule indlela esithetha ngayo. Let me explain. La ngicacise. Zimbabwe Zimbabwe is not the standard of righteousness. iZimbabwe ayo standard so Zimbabwe is not the standard of holiness. iZimbabwe ayo standard so baholi so bungcwele. Let me explain again. Mandicacise futhi bandithini. When something is done Uba into iyenziwa and we make a decision, and uthatha isigqibo. don't tell us that back at home we don't do that. Usixelele into yoba ekhaya asenzi ngale ndlela. Amen. Zimbabwe is not the standard of righteousness, man. iZimbabwe ayiso standard sobungcwele. Christianity is a global movement. Kristu into yehlabathi lonke. And the standard is one. Standard sinye. It is the Bible. Ilizwi likaThixo. It is the spirit of prophecy. Moya wesiprofeto. It is the church manual. Church manual. Besihamba ngayo singamasabathi. Amen. Na South Africa na Zimbabwe le. Shama kunye mos. Are we still together? Are we together, saints? Oh, yes. And the Bible says in verse 30. Lithi ilizwi likaThixo kule ndima. By the way, before I move from this, Ingahambi apha. the Bible says Lithi ilizwi likaThixo. they vex the poor and the needy. Bathi bangcungcuthekisa amahlwempu nabadingayo. I need to talk about this thing. Funeka ndithethe nakule ndawo. Did you know Ubuyazi lento? that many other nations, Uba kwamazwe amaninzi you see, God hates it when poor people uThixo uyayicapukela into yoba amahlwempu are oppressed. angcungcuthekisa. He hates it. Uyayicapukela. You go to the same book of Ezekiel, Uye kwakule ncwadi inye incwadi kaEzekiel. 16 verse 49, the Bible says, Phaa kwezaa ndimi lithi ilizwi likaThixo. this was the sin, the iniquity of thy sister Sodom. Yayile nto ke isono sikaSodom. What was the sin of Sodom? Yayintoni isono saseSodom? Number one, Okokuqala, pride, ukuziphatha irhathi. Phakamisa. fullness of bread. Ukuthi soloko befuna isonka. Fullness of Ngapho bread. bebedinga. Let me explain. Fullness of bread. Bathe kuthini? Materialism. All right. Usoloko bethanda izinto. Fullness of bread Thanda izinto kakhulu. and abundance of idleness was in her. Futhi ufumanisa into yoba banexesha elininzi gqithi. Bengenzi into. Akho nto abayenzayo. They're not doing anything. And the next part it says, Ithi ke ngoku xa iqhubeka. she did not strengthen the hand of the poor and of the needy. ESodom zange baye kwimeko yamahlwempu nabadingayo bazama uyilungisa. Bazalwana, asihamba kunye Wednesday. Now still together. The Bible says Lithi ilizwi likaThixo. this was the sin of Sodom. Yayile nto isono saseSodom. In other words, Ngamanye amazwi, in Sodom and Gomorrah, eSodom naseGomora, the rich were getting rich abantu ababezizityebi babeqhubeka and the poor were getting poor. abangamahlwempu babesihla. And at the same time, Kwangeli xesha linye the rich were only looking after their own interest. abazizityebi babejongene nje nemeko yabo. And at the same time, Kwangeli xesha linye they were oppressing the poor. babecinazela abangenanto. And God is saying, Uthi uThixo xa ithetha I ngomeko burned Sodom ndathi ndabatshisa
uzawuthi atshise lo mhlaba wonke because of this. ngenxa yesono. And God gives us talents. uThixo usinika italente. Let me explain. He gives us talents. Andicacise usinika italente. We have many talents. sinetalente ngetalente. And one of the talents enye yetalente asinika is yona money. mali. Ayo mali yakho leya. It's not your money. It's your talent. Italente oyinikwa nguThixo. Yeah. And therefore he says, ngenxa yesizathu uthethe sithi use it. isebenzise. Use it. Isebenzise. Not for yourself. ungayisebenziseli wena. Use it for the gospel. isebenzisele ivangeli. My dear friends, let me share this quickly. zihlobo zami mani ke ndixelele Don't oppress the poor. sucinazela amahlwempu. And you'll find a Christian. Tell them I'm a Christian. I'm a Christian. Man aKristu. I'm talking about Christians. I'm also a Christian. Going to ShopRite, Buy a ShopRite. Pick and Pay, Pick and Pay. Spar, Spar. and the trolley will be filled. Trolley is this way. And outside of the shop, Apha ngaphandle evenkileni you have the poor and the needy. kukho amahlwempu nabadingayo. And you say this prayer in your heart. uthethe lo mthandazo enhliziyweni yakho. Let this guy not come to me. Angaziphumi lo mntu lona angaziphumi. uyathandaza. Who heard that prayer? ubani ova lo mthandazo njalo ke ngoku? Who are you praying to? Thandaza kubani? The God of the universe uThixo weli lizwe lilonke is not listening to such prayers. amamela umthandazo onjalo. The devil sits there and he says, okay, thank you. amameleyo athi ho hayi ke uthetha nam ke ngoku ndiyabulela. And then you will strengthen the heart with pride athi ke ngoku afike enhliziyweni yakho ayenza into yoba ube nekhathi even more. and selfishness. akwenza into yoba ube nomna cinge ngawe. thandaze kuye kaloku. Samba kunye mosibani. Together, beloved. The church is following. Can you please say amen? Amen. And then the next verse. indima elandelayo This is the verse that causes me to think. yile ndima yeyona endenza into yoba ndicinge ke ngoku. The Bible says, lithi ilizwi likaThixo and I sought for a man. ndathi ndakhangela I want us to stay there ndifuna sike sihlale kule ndawo until the end of the message. side sigqibe umyalezo wethu. The Bible says, lithi ilizwi likaThixo and I sought for a man ndathi ke ngoku ndakhangela indoda amongst them phakathi kwabo that should make up the hedge eyawuthi ibiye and stand in the gap ithi ime kwesi sikhewu before me for the land, esiphakathi kwam Thixo nomhlaba that I should not destroy kwenzela it. into yokuba ndingafiki But I nditshabalalise. found none. ekhangeleni kwam andayifumana loo ndoda hayi nomnye ofumanekayo. God says, listen, uthi uThixo this is the condition of this world. indimeko yalo mhlaba. I don't want to destroy these people. andifuni ubatshabalalisa aba bantu. But before, at least if I can just find one man uba nje ndingafumana nje indoda enye ezawubathethelela to stand in the gap ime phakathi kwam umsindo wam between my anger phakathi komsindo wam Oh, Jesus. and their life. nobomi babo. indoda nje enye izawuba umthetheleli. And then the Bible says that I found none. ithi ilizwi likaThixo uThixo wathi ndithe ndikhangela andafumana nenye. And as a result, ngenxa yeso sizathu because I could find none, ngenxa into yoba ndingakhange ndikwazi ufumana nenye I indoda took them to Babylon. ndabathatha ndabafaka ebhabheli. My question is, nanku umbuzo, why is God looking for a man? utheni uThixo ekhangela indoda? This is the reason. nasi isizathu. Because in the beginning, ngoba ekudaleni when God created the world, ngoku uThixo uyisakha umhlaba He put a man. wabeka indoda. Amen. Yeah. Amen. He put a man. wabeka indoda. And if you can read this thing carefully, xa uyifunda le nto kakuhle I spoke about it on Monday. ndithethe ngayo Sunday evening. ngecawe. All right, I'm trying to break this down. ndizama into yoba ndize nayo le nto niyive kakuhle. When God created the world, xa uThixo wayisakha ihlabathi who was the first man? Who was the first person? yayingubani umntu wokuqala? Who was the first person? yayingubani? ayingomntu wokucinga bani?
Indoda Adam. It was Adam, right? He was the first man. And now Paul, looking at that experience of Genesis chapter 1 and 2. uPaulos xa ijonga ngokulo le nto yenzeka pha kuGenesis Chapter 1 and 2. chapter 1 and 2. In the book of 1 Corinthians 11 verse 3. 1 Corinthians 11 verse 3. He says, Uthethe sithi uPaulos, the head inhloko of every woman yomfazi wonke is the man. indoda. And the head of every man Inhloko yendoda yonke is Christ. uKristu. And the head of Christ Inhloko kaKristu is God the Father. uThixo uBawo. This is the system of heads. Yi-system yenhloko. Amen. Are we still together? What we call the system of patriarchy. Yile nto abanye ke bathi yi-system yi-patriarchy. In other words, in God's original plan, Kwi-plan yokuqala kaThixo, God the Father, uBawo He will talk to Christ, wayithetha noKristu. and Christ will talk uKristu athethe with the man, nendoda. and the man will talk Indoda lena ithethe with the woman. nomfazi. But the devil comes in Genesis 3. Wafika ke ngoku uSathane pha kuGenesis chapter He 3. does not speak to the man. Akathethi nendoda He uSathane. speaks to the woman. Uthetha nomfazi. Go and speak to the man. Hamba ke ngoku wena mfazi uyothetha nendoda. Igqwethile yonke le nto. Hey, not sure. Nihleli. Hallelujah. Oh, good. Because of time, I must just summarize now. Kanyanzeleke into yoba ndishwankathele ke ngoku ngenxa yexesha. And then in Genesis 3, KuGenesis 3 remember the story. siyakhumbula ibali. After the snake, the devil, Xa uSathane sebenzisa inyoka spoke to the woman, ethetha nomfazi. her mind, her thinking changed. Ingqondo yakhe yavele yaguquka ke ngoku. And she began to doubt the wisdom of God. Waqala into yokuba athandabuze ubulumko bukaThixo. Because it was wisdom Ngoba yayikho ubulumko kaloku. when God said, Xa uThixo wayisithi don't eat of this fruit. sukutya kulo mthi. She doubted that wisdom. Waqala ngothandabuza obo bulumko. And then this concept of humanism was born. Yatsho ke ngoku le nto ithi xa ibizwa kuthiwa yi-humanism yatsho yazalwa ke ngoku. That is, man can act and think independent of God. Le nto yokuba singabantu asimdingi uThixo, siyakwazi into yoba sizicingele ngokwethu. Sama kunye musibangele. I'm still together. All right. And then, let me leave this part. Asibe siyiyeka. And then afterwards, Emva koko she takes the fruit, thatha fruit she eats it, wayitya, she gives it to the husband, wahamba wayonika umyeni and wakhe. the husband also eats. Nomyeni watya. And after they've eaten, Emveni koba betyile, the Bible says they were ashamed. lithi ilizwi likaThixo banentloni. On Sunday, we talked about this. Ngecawe sithethile ngale nto. There are two diet plans in the world. Kukho ii-diets ezimbini apha emhlabeni. The diet of God Kukho idiet kaThixo and the diet of the devil. nediet kaSathane. In Genesis chapter 3, KuGenesis chapter 3 you find the diet of the devil. uyayifumana idiet kaSathane. And we see the consequences of that diet. Siyazibona ke iziphumo zale diet le The kaSathane. consequences of that diet Iziphumo zale diet was that they felt ashamed. bathi banentloni. What type of food is this Wakupha kutya kwenza intloni. that makes a person naked? Ekwenza into yoba umntu avele angabi nanto abeze. Heyi le diet. What type of food is this Wakupha kutya that makes men to be unable to stand in the presence of God? okwenza into yoba umntu angakwazi ukuma ajongane noThixo. Where are the men? Apha amadoda. And then God comes Fike ngokuThixo. while they are busy trying to cover their mistakes. Besajongajonga bezama ugquma eli hlazo bakulo. Oh, praise the Lord. Siyayibulela inkosi. Praise the Lord. Siyidumise inkosi. They were not looking for God, Babengakhangela uThixo. but it is God that was looking for Kodwa them. nguThixo ekhangela bona. While they are busy fixing their mistakes, Bezama into yoba balungise iziphoso God zabo. was looking for them. uThixo They wayebakhangela. are not thinking about God. Abacingi ngoThixo. And many of us, Abaninzi abakuthi. when we have done something wrong, Xa senze iziphoso into we engalunganga. don't want God. Asimfuni uThixo. We don't want prayer. Asimfuni umthandazo. We don't want the Bible. Asilifuni ilizwi We likaThixo. don't want church. Asifuni inkonzo.
But God searches us. Kodwa uThixo uyakhangela. He searches us. Uyakhangela uThixo. Amen. And the Bible says, Lithi ilizwi likaThixo. while they were busy covering their mistakes, Basabhizi besiguma-guma. they heard the voice of the Lord Bazwa God izwi likaThixo. Hallelujah. walking in the garden Ezula apha emnyezweni. in the cool of the day. Apha imini iphole kamnandi. And Adam and his wife U-Adam nowakwakhe hid themselves from the presence of the Lord. bazifihla. And the voice cried and Ilizwi said, laqhwaza lisithi, Adam, Adam, where are you? Adam, where are you? uphi Adam? The voice did not say, Eve, where are you? Ilizwi zange lithi Efa uphi. Hey, Adam. Adam, where are you? Adam uphi. If Kraaifontein is in a mess, Uba iKraaifontein isengxakini, God does not look far. uThixo akakhangeli kude. He doesn't blame political parties. Akahamba aye kwi-ANC ne-EFF. Akaloku i-EFF ephethe hayi ANC. No, no. Akathi hayi kuphethe lo kuphethe lo. Akenzi loo nto uThixo. Anexesha loo nto. Hey. When the church is in a mess, Xa ibandla limanyukunyezi, God does not go far. uThixo akayi kude. When our homes are collapsing, Xa amakhaya ethu eqhekeka, God does not go far. uThixo akayi kude. He looks for the man. Ukhangela indoda. Where are the men Apha today? amadoda namhlanje. When there's so much rape in society, Akudlwengula kangakumbi apha eluntwini. when there's so much poverty and struggle in the world, Xa kukho amahlwempu amaninzi kusokolo ehlabathini, where are the men? apha amadoda. When children are given to duck, Xa abantwana benikezwa kwitiki nezinye ii-drugs iziyobisi, where are the men? apha amadoda. God says, where are the men? Uthi uThixo apha amadoda. All right. There are two things. Into zimbini. I said I'm summarizing this. Ndiyaqukumbela ngoku. I have to say this before I leave. Kanyanzele into yoba ndithethe le nto phambi koba ndihambe. I'm not here in the afternoon. Andiba lapha emva kwelanga. I'm going to Athlone, Yi-Athlone, Riverside. Riverside. There's a program they asked me to come and Kwinto assist. endiyoyenza phaa. I must say this. Kanyanzele into yoba ndithethe le nto. There are two things. Into zimbini. Two things. Zimbini izinto. In fact, there are three. Zintathu actually. But let's just look at two. Kodwa masijonge zibe mbini. That makes a man weak. Eyenza into yoba indoda iphelelwe ngamandla onke. Two things. Zimbini. Uthi ngoku. How many things? Zingaphi? What that I'm telling you, Abathethwa. we are going to come closer. Siyasondela ngoku kwintloko. There are two things Zimbini izinto that makes a man weak, eyenza into yoba indoda ingabi namandla. such that Kude kufikelela apho uba even when he speaks, kathi into yoba seyethetha there is no power, akho kwamandla kwintetho yakhe. there is no authority, Akukho gunya kwintetho yakhe. there is no dignity. Akukho nesidima kwintetho yakhe. Two things. Zimbini nto ezityisa nto. Let us quickly look at this thing. Azizijonge ezinto. Nam ndi-curious. Siyafundiswa. The first one, Eyokuqala, and because of time, I won't go into ngenxa detail. yexesha sikwazi into yoba Summarize and vale. sawuthi nje sivale. And you can trace these two things Uyakwazi into yoba uzilandelele ezi zinto zimbini. from Genesis to Revelation. Usukele kuGenesis uyotsho kuncwadi These are the problems of men. nazi izinto eziphoqa amadoda. If they can just control this Uba nje thing, bangalawula nje nto zimbini. you have it. Ingalunga. You have it. Ungarayithi. Number one Eyokuqala is appetite. sisu. That's the first one. Nantsi ingxaki yokuqala. That's the appetite. Xa sithetha nge-appetite, It's not necessarily food only. ayikokutya qha. Are we together? Sithetha ngokutya qha. Everything Yonke into you put in the mouth othi uyifake emlonyeni falls under that category. iphaa kule nto sithetha ngayo. Are we together, ne? Sikunye. And the second problem Eyesibini is siyayazi. passion. Yinkanuko. Hayi siyayazi.
Passion. kanuko This problem yengxaki lena is below the belt. ilapha suke lapha ebhandini kwehla Ezantsi kwesing. enzantsi kwesini up below the belt. Ufuna ivakala. We have to be clear on this. Yes. I'll give you example number 1, proof text. Ndizakunika umzekelo. Wesifundele ekhaya ndizosifunda ngoku. You can read at home. I won't read them now. And these two things, Ezinto zimbini. if you read your Bible, Ukufunda ilizwi likaThixo. they are connected. Zihamba kunye ezi. If you are defeated here, Ubetheke apha. if you are defeated here, Ubetheke apha emlonyeni. in what you put in the mouth, Uyityayo bazuzilawula. you will not be able to control the belt. Apha emazantsi. Example number 1 Umzekelo wokuqala is Noah. uNoah. You find in Genesis chapter 9. Fumana phaa kuGenesis. This is a man Indoda lena that walked with God. eyathi ihamba noThixo. And Hey, Nkosi. this man walked with God. Le ndoda yahamba noThixo. He found grace in the eyes of God. Fumana inceba emehlweni And kaThixo. God said, listen, Wathetha uThixo sithi the kuye. end of all things is at hand. Iphelo lezinto zonke fikile. I'm destroying the world. Ngizositshabalalisa umhlaba. But before I can destroy the world, Kodwa phambi koba nditshabalalise umhlabathi, I can see a man khona indoda endiyibonayo that is upright in front of me. eme nto phambi kwami. And the Bible says, Lithi ilizwi likaThixo. and Noah found grace in the eyes of Noah God. wafumana inceba emehlweni kaThixo. And the Bible says, Lithi ilizwi likaThixo. the time of probation ended. Yafika ngoyinto yoba inceba ixesha lenceba livalwe. And Noah entered into the ark. uNoah wathi wangena apha kwisinqanawa. He entered into the ark with his family. Wangena nosapho lwakhe. And the Bible says, Lithi ilizwi likaThixo. after 7 days, you can go and read it, Emva kwezinsuku ziyi-7 God began to rain down waters. Thixo wathi wavulela imvula yonke. There was chaos all over. Ngxaki indawo yonke. It was not just water, Yayingengomanzi qha. but it was earthquakes at the same time. Kwakukho kushukuma nomhlaba. It was volcanoes at the same time. Khashumba nomhlaba. Noah was in the ark. Noah engaphakathi kwisikhephe. Satan was outside of the ark. Wangendawo engaphandle. And Ellen White says, Udade White. as Satan was looking at the anger of God, Xa ungendawo wayijonga ingqumbe kaThixo. he began to become afraid himself. Waqala ngokungendawo woyika yena. He has never seen God so angry. Zange abone uThixo nomsindo kangaka. And then Noah comes out of the ark. Waphuma uNoah. Man that has seen the anger of God. Indoda ebone wonke umsindo kaThixo. Wenza ntoni Noah? What did he do? He got drunk. And what happened afterwards? Kwenzeka ntoni emveni koba enxilile? He took off his clothes. Wakhula iimpahla zakhe. And then he cursed his grandson. Emveni koko kwanyanzeleka ngokuba aqalekise isizukulwana sakhe. Zahamba kunye ngosine. Are we still together? Example number 2. Umzekelo wesibini. Dinah and Shechem in Genesis chapter 34. Phaa. It was just because of one night of passion. Ngenxa nje yobusuku obunye bekanuko. What ended up happening? Kwaphela kusenzeka ntoni? Thousands of men died Amadoda angamawaka afa. because of one man that could not control his passion. Ngenxa into yoba indoda enye zange ikwazi into yoba ilawule umhlaba ongezantsi. Let me take you to the book of Exodus. Masiye phaa Exodus. While the children of Israel were delivered from Egypt, Ngoku abantwana bakaSirayeli babekhululwe eYipute. God revealed his power uThixo waveza amandla akhe in a way that he has never revealed it before. ngendlela angazange ayenze awaveze ngayo He amandla akhe. opened the Red Sea, wathi wavula. and the Bible says they began to sing the song of redemption. Lithi ilizwi likaThixo bathi bacula ingoma yenkululeko. And they were on their way to the land of Canaan. Esendleleni eyeKanani. And now they are going to experience or inherit the blessing that they have been promised. Ngoku bazawuthi bafumane le nto kudala bethenjiswe yona. This is the blessed hope Nathi le nto babethembele that has kuyo. been burning in the heart of Abraham. Ekudala ibatshisa kusukela ixesha likaAbraham. This is the blessed hope Le nto babelindele yona. that was burning in the heart of Isaac and Jacob. Yayisitsha kwiintliziyo zikaIsaac noJacob. Now the time has come Ixesha
loba bafumene laa nto yayithenjisiwe that they must enter the land of Yoba Canaan. bayongena eKanani. And God says, listen, Athi uThixo kube mamelani ke ngoku. you need to be fit. Unyanzeleke kuyafuneka into yoba nilungele le meko. You must be fit Kuyanyanzeleka into yoba nibe semandleni nilungele le meko for you to enter Canaan. ukuze ningene eKanani. He changed their diet. Watshintsha idayithi He yabo. gave them manna. Wabanika imani. And in Numbers 11, they started complaining. Numbers 11 bakhalazela okutya bakunika uMthixo. The Bible says they cried. Lithi ilizwi likaThixo bakhala. They want the flesh pots of Bathi Egypt. sifuna okwakutya besikutya kwilizwe lokukhoboka. We want meat. Sifuna inyama. And the Bible says God killed many of them. Lithi ilizwi likaThixo bathi besayitya loo nyama batshabalalisa uThixo. Example number 3. Umzekelo wesithathu. While they were on the edges now of the river of Jordan, Ke ngoku sebelapha sebezawungena kule ndawo bayithenjisiweyo. one more, Kwakho nje into enye. one more obstacle. Kukho nje umqobo omnye phakathi kwabo noba bafike. And that is the river Yile of river Jordan. lena yaseYordani. I mean, we have crossed the Red Sea, Sidlule iRed Sea. which is bigger than the river. Khulu kakhulu xa si-comparison nale. This is something very small. Ncinci lo mlambo. But the children of Israel, Kodwa abantwana bakaSirayeli Hey. they started sleeping with the women of the Moab. baqala into yoba balala nabafazi babantu bangazithini. And as a result, Ngenxa yaloo nto God killed them again. uThixo wababulala kwakhona. Here's another example. Komnye umzekelo. Sisahamba kunye ngosine. Awunetugeka. Another example, Komnye umzekelo. Samson, uSamson. Yeah. Hey. a man that was called by God Indoda eyayibizwe nguThixo. to be the deliverer of Israel. Uba ibe ngumkhululi kaSirayeli. And God gave special instructions UThixo wanika umyalezo okhethekileyo to the mother of Samson. kumama kaSamson. But listen, Esithi mamela mfazi. this boy, Le nkwenkwe lena. I'm going to use this Ndizawuthi boy liyisebenzise le nkwenkwe. to deliver the children of Intoba Israel ikhulule abantwana bakaSirayeli from their enemies. kwiintaba zabo. But Samson Kodwa uSamson had a problem. enengxaki uSamson. The problem of Ingxaki Samson kaSamson yayilapha. was not in the mouth, Yayingekho lapha emlonyeni yakhe. but it was below the belt. Kodwa yayilapha umhlaba wezantsi. Yeah. And then Samson would sleep with prostitutes. uSamson wayenento yoba athathe abasisi bobusuku alale nabo. And yet he was a mighty man, Kodwa wayeyindoda yamandla. mighty preacher. Engumntu oshumayelayo. Hey, Bazalwane, Bazalwane, there's nothing new under the sun. akho nto entsha phantsi kwalo mhlaba. Mighty preachers, Abashumayeli abamileyo. mighty evangelists, Abavangeli abaziwayo ngovangela. mighty pastors. Abafundisi abaziwayo. They lose their office Bavele bahlukane kwanesihlalo sabo. because they can't control Ngenxa it. yoba abakwazi ukulawula umhlaba ongezantsi. Into ezenzekayo ke siyasazi. And then you know the story of Delilah. We know ibali likaDelali. I came on this one, I'm not making it up. Landelenza lakhe The ke. Bible says Lithi ilizwi the likaThixo. Philistines have been trying to destroy Samson. Abafilistiya kudala bezama into yoba bamtshabalalise uSamson. And they knew Beyazi. the only weapon, the only entrance, the channel, Inye kind of singamngena ngayo uSamson. it is through women. Singamngena ngabafazi. After this call. And then he got this woman. Wafumana lo mfazi kuSamson. Everything clever, Samson will escape. He thought that he was very clever. He thought he was going to escape. He's been escaping for many years. Kudala ephuma isithubu uSamson. Wafumana elona enyukazi. And then he found the greatest of the prostitutes, Delilah. Delilah. And the Bible says Delilah Lithi ilizwi likaThixo kuDelilah. put Samson. Lithi wathatha uSamson. He put him Wambeka uSamson at his knees. apha emadolweni akhe, emathangeni actually. And as Samson uSamson was sleeping there, enjebeleli apha lulalisa inhloko kozana apha emathangeni kaDelilah. he was at his weakest point. Wayeyona ndlela uyikho embona nawe lele. Uyambona now?
He was at his weakest point. kweyona ndawo wayeweak kakhulu. And the Bible says Lithi ilizwi likaThixo. Delilah begged Samson, uDelilah nje belapha emathangeni uyamcenga please, Samson. awundixelele Samson. And Samson eventually uSamson ke nje bephulula opened ngamathanga. up his heart, Wavula inhliziyo yakhe. told the secret of his power. Waxelela iimfihlelo zikaThixo. And what happened to Amandla Samson? akhe. Kwenzeka ntoni uSamson? He died a terrible death. Wafa indlela ebuhlungu. He was not buried with the children of Israel, Zange angcwabe nabantwana bakaSirayeli. but he died in the land of the foreigners, Wangcwatywa kumhlaba wesinye isizwe, the Philistines. amaFilistini. Example number 4 before I Insekelo close. yokugqibela phambi koba sivale. Second last. Second last. You know this one. Yayazi The story of David. ibali likaDavide. 2 Samuel chapter 1, 11 verse 1. David, uDavide mighty man of war, indoda yayilikroti kwimfazwe. mighty man. Indoda yayilikroti. The Bible says at the time of David, Lithi ilizwi likaThixo ngexesha likaDavide Israel reached its peak uSirayeli wade wafika kweyona ndawo iphezulu wayeke wafika kuyo. until David fought so many wars. uDavide walwa iimfazwe ezininzi. He fought so many battles Walwa amadaba amaninzi. until he just relaxed for one battle Wade nje waphumla ke ngoku udaba nje olude. because he has so much experience. Ngenxa yento yoba enamava amaninzi He kaloku. told the children of Israel, Waxelela amakroti akwaSirayeli. he said, go to war. Wathi hayi hambani niye emfazweni. Go to war. Hambani na niye emfazweni. And David remained in his house. Relaxa ngapha endlini. The church is out in war, Ibandla likaThixo lisemfazweni. but there are men in the Kodwa church kwamadoda alapha ebandleni who will relax and sit in the abazawuthi pews. ngoku kuliwa ahlale arelaxe. The church is evangelizing. Ibandla liyahamba lifake imba ivangeli. The work is in front of us, Umsebenzi uphambi kwethu. but there are men Kodwa kukho amadoda who will just sit. azovela ahlale nje. Amen. And then at the same time, while he was still relaxing, Ngeli xesha uDavide ebhizi esephumlile kamnandi. he saw a woman bathing. Wabona umfazi othile ehlamba. My question is, ubufuna ntoni phaa in the first place? Umbuzo wami, what were you doing there in the first place? Ibangela ibhizi wena ubhizi phaya. The church is busy there doing God's work while you are busy looking. Uhlele endlini. Bese nginake. You are staying at home, Hey. seeing things. And then at the same time, Kwangeli xesha he saw Bathsheba. wabona lo uShebathsheba lo mfazi uhlambayo. And he said, bring that woman to me. Wathi hey, kanimsondezeni lo mfazi kum. Even though he was told Nangona wayexelelwe that, listen, uba mamela. ngumfazi womntu This lo. is someone's wife. David said, bring her uDavide to wathi me. hey msiseni man. Passion took over. Inkanuko yavele yathatha imoto. Acinge ngoku. Funa le nto ayifunayo pha. And then he slept with her. Wathatha umlala naye. And then you know the consequences. Yazi ke iziphumo zolala nomntu. A baby was born. Wavela usana. And that baby, Lo mntana lowo. the Bible says, God cursed that child. uThixo waqalekisa olusana oku. If I had time, I was going to stay here. Uba benexesha bendawuhlala kule ndawo. Mankwit. Kodwa ke siyadlula. He cursed that baby. Waqalekisa olusana uThixo. And the child did nothing. Olusana zange lenzwe. But because of the choices of the Kodwa parents. ngenxa yento into ekhethwe ngabazali bakhe uDavide kakhulu. And many of us are suffering today Abaninzi namhlanje siva kabuhlungu sezingxakini because of the choices of our ngenxa parents. yezigqibo ezathathwa ngabazali bethu. I won't go further. Hey. And then the Bible says, Lithi ilizwi likaThixo the consequences of this David's passion iziphumo zale nkanuko kaDavide akwazanga uyilawula resulted in lying, lenza into yoba kwakukho ubuxoki, conspiracy, and murder. kwakho into yoba ze nobuxobo namacebo amnyama wade wabulala umntu. And then at the same time, Kwangexesha linye in the book of Samuel, kwincwadi kaSamuel David has 2 sons uDavide unonyana ababini and 1 daughter. nentombi. The story of Tamar, you know it. Ibali likaThamar. And Amnon Amnon looked at his sister wajonga udade wakhe and then slept with his sister. walala naye. And these news Ezi ndaba ezi came to the ears of David. zafika endlebeni zikaDavide.
And David decided to keep quiet. wathi uDavide hayi makavele athule. At the same time, Kwangexesha linye Absalom uAbsalom is waiting for his father to act. ulindele utatakhe into yoba enze into There kaloku. will be breakfast. Kwakubakho ibreakfast. Tamar is there. uThamari ulapha. David is there. uDavide ulapha. Amnon is there. Amnon ulapha. Absalom is there. Absalom ulapha. Absalom is waiting. uAbsalom ulindile. Daddy, do something. Tata yenza into. But David is quiet. uDavide uvala umlomo. There will be lunch. Kubekho ilunch. Children are there. Balapha abantwana. There's a problem in the house. Usengaka apha ekhaya. But David is quiet. Tata uDavide uvala umlomo. There will be supper. Kubekho isapha. David is quiet. Thula uDavide. There will be church services. Kwabakho ii-services zebandla. David is quiet. uDavide uthule. He's leading the services. Ukhokhela ii-services. Bayafa abantwana endlini. My children are being destroyed at home. Are we together, beloved? Amen. And then as a result, Absalom gets fed up. Ngenxa yale nto engoku uAbsalom wade wadikwa. He's looking for justice. Uthi ndifuna ukuba kulungise ke le nto imoshiweyo. Ufuna ugwetyela. Ufuna ugwetyekela. He's looking for justice. Ufuna He ugwetyela. said, I'm going to take the law of this house into my own hands. Uthatha umthetho wale ndlu apha ezandleni zam. If you are not going to man up and be the father of this Uba house, awuzuba ngutata kule ndlu. I will be the father of this Uzawuba house. ngutata ke kule ndlu. And Absalom kills uAbsalom wabulala Amnon, his Amnon. brother. Yo. At the same time, kwangeli xesha he leaves his father's house. wamke endlini katata. And the Bible says in chapter 15, Lithi ilizwi likaThixo in 2 Samuel chapter 15, he says, uthi xa ithetha this is Absalom uAbsalom decided to be the ruler of Israel wagqiba ekubeni uba uzawuba nguye inkosi yakwaSirayeli because he was saying in his mind, ngoba wayesithi engqondweni yakhe my father has no justice. utatam akanayo kokugweba okulungileyo. In other words, Ngamanye amazwi he's not fit to lead the nation. akalungelanga into yoba aphathe izizwe. He's not fit to lead the church. Akalungelanga into yoba aphathe ibandla. And then the children of Israel were divided. uSirayeli waphekeka yini. Hey. Kukabaka Absalom, Kwabaka-Absalom, kukabaka David. there were those of David. And then finally, Ekugqibeleni the servants of David killed Absalom. iicaka zikaDavide zambulala unyana wakho Absalom. And David uDavide cried. wakhala And he said the following week, wathetha esithi it's as if he's writing his obituary. angathi ndibhala incwadi yokufa kwam. He says, the God of Israel said, Uthi uThixo kaSirayeli uthe the rock of Israel spake to me. ilitye likaSirayeli lithethe nam. He that rules over men Yena ophethe amadoda must be just, nguye olungileyo. ruling in the fear of God. Kufuneke ephathe ngendlela enoloyiko likaThixo. And then it says in verse 5, although my house be not so with God, Nangona indlu yam ingekho njalo kuThixo, he acknowledges the fact that my house wavuma into yoba indlu yam is not what it's supposed to be. ayiyo le nto bekumele uba yiyo. And then he says in 2 Kings chapter 2 verse 2, Aqhubeke sithi he tells Solomon now, uxelela uSolomon ke he's on his deathbed, uyafa ke ngoku xa phaa kulaa bhedi yakhe and he yokufa. begins to think and reflect on his life. Acinge ngobomi bakhe And he says, athethe sithi Solomon, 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 I am going to the way of all the earth, that is, I'm going to die. kule ndawo iya wonke umuntu aphelela kuyo. And he says, Solomon, Solomon, show yourself a man. ziveze into yoba uyindoda I have failed as a man. ngoba mna ndifeyilishile uba yindoda. Yo. Hey, God. Lesilapho isiphoso sam. Beloved, Bazalwane, I'm ending here. phela apha. Hey. God is speaking to a person, an individual today. uThixo uthetha nomntu omnye namhlanje. It's difficult to end this without talking about Jesus Christ. Kunzima uthetha le nto ukuvala le nto singathethanga ngoYesu. Hey, God. Jesus Christ uYesu Kristu was the ideal man. wayengoyena mfanekiso onguye wendoda uba yintoni indoda. He was the ideal man. Wayeyindoda yoqobo. And he presented to us the standard of what a man Wasibonisa is. into yokuba indoda yintoni.
Yes. His greatest temptation. eyona nto umcelamngeni uyesu His greatest temptation eyona nto eyimtsalele ifuna umtsalele uba ona was in the wilderness when he was fasting for 40 days. kwakungoku wayesentlanga ehleli 40 days and 40 nights Hungry! elambile And he did this for you and I. eyenzela le nto for mna nawe So that the chains of appetite kwenzele le okwakubanjwa zinkanuko yomlomo can be broken. yophuke And he fasts. wahlala engathi The devil says, if you are, wafike ngokumtyholi esithi uba wena command that these stones be made bread. ukungunyana kathixo lithi kuke la matye abe sonke You know, Adam failed right there. uyabona ukuthi adam yena kaloku wafelisha apha yena wavela watyayela And Christ says, I'm going to start where Adam failed. uthi uyesu kule ndawo adam wawa kuyo le ndizawuqala kuyo And Jesus Christ, uyesu kristu though he was the son of David, nangona wayengunyana kadavide though he was the seed of Abraham, nangona wayesizalelwana sika-abraham in other words, being the seed of Abraham, ngamanye amazwi nje uba wayevela kuabraham he had the genes of David in him. wayenezijinzi zikadavide apha kuye Wayenenkanuko zikaSolomon. he had the last of solomon He had them in his genes. wayenazo apha kuye esiqwini 100% man. engumntu ngokugqibelekileyo Being a man 100%. engumntu fully The Bible says he was tempted in all points, lithi ilizwi likathixo wayendwa kuzo zonke iindawo but without sin. kodwa abona Hallelujah. Amen. Without sin. Thank you. abona Let me just put this point here. beke le nto Yabona uYesu Kristu in his you ministry, see jesus christ he was forever surrounded by women. uyesu wayesoloko erhanqwe ngabafazi Yavakala mziki. Amen. There are men you can't trust with women today. ukho amadoda soze ubathembe nabafazi ushiya inkosikazi yakho icaba le ndoda at your own risk And the Bible says, lithi ilizwi likathixo and Jesus Christ, uyesu kristu he was tempted wayendwa in all points, kuzo zonke indawo umntu ayendwa kuzo yet without sin. kodwa bona In the Garden of Gethsemane, kwigadi yasegetsemani all the powers of the devil wonke amandla ongendawo were released on him. avulelwa awuwa kuyesu kristu And Jesus Christ uyesu kristu was the object of the storm. yayinguye wayifunwa ngala mandla ongendawo And being the object of the storm, bebenguye ofunwa ngongendawo Ellen White says, udade white he was beaten and bruised. wabethwa ephukile And then he was praying wathandaza until he sweated blood. thandaza wade wabila igazi Amen. I believe he first sweated water ndiyakholelwa into yoba waqala wabila umbilo until the water finished in his body. ade aphela amanzi apha emzimbeni wakhe And the only fluid that remained washiyeka ngoku into engathi ngamanzi eshiyekileyo was his blood. yaligazi lakhe He started bleeding ana blood. ke ngoku into babile olu gazi And he cried and said, Father, Father, sithi bawo remove this cup from me. khawususe le ndebe kum Remove it from me. suse kum le ndebe He praised this thing 3 times. thandaza lo mthandazo And kathathu there was silence in heaven. kwakhe ezulwini Oh, my dear friends, while he is praying, ngokwethandaza zihlobo the Bible says lithi ilizwi the likathixo heavens opened. amazulu avuleka And as the heavens opened, amazulu evuleka an angel that stood in the presence of God isithunywa esima phambi kothixo came down sahla and strengthened Jesus. samomeleza uyesu And the Bible says lithi ilizwi likathixo the angel told him isithunywa samxelela lisithi that son of man, nyana womntu son of man, nyana womntu listen, mamela don't give up. awuphelelwa ngamandla This thing will benefit humanity. le nto izawunceda ilizwe liphela It will benefit humanity. abanceda bonke And because of those words, ngenxa yaloo mazwi Jesus said, uyesu wathi I am going to carry the cross. ndizamthwala lo I mnqamlezo am going to Calvary. ndiyaya ekalvari Jesus Christ died on the cross, wafa uyesu kristu Yeah. emnqamlezweni Amen. bowed his head kubuthi nto in the midst of darkness.
kuba umnyama phambi kwakhe. Even though he felt forsaken and cried, Elohim! Nangona wakhala engathi ulahliwe sithi Nkosi, Thixo wam, Why have you forsaken me? undishiyele ntoni na? But still he did not give in. Kodwa zange ndikezele kunjalo. And he died and he resurrected. Wafa, wavuka. And today he lives. Namhlanje uyaphila. And because he lives Ngenxa yento bephila. as a man, Njengendoda, God can restore you. uThixo angathatha kuloo meko kuyo akubuyisele kwimeko eyiyo. As a man, even though you have Njengendoda, failed, nangona kudala usiwa. even though you have failed, Nangona kudala ufeyila. God says, don't give up. uThixo sunikezela. Amen. I will conquer through you. Ndiza kuyisa mna apha kuwe. Hallelujah. Thank you, Lord. Let's sing a song. We're going to pray and Sicula ingoma. something. Sithandaze. I'll make an appeal. You can sing the song. If there's a man Ikhona indoda that says, Lord, ethi Nkosi, I know I have failed. ndiyayazi into yoba ndifeyilile. I am not where I'm supposed to be. Andikho kule ndawo bemele uba ndikuyo. Please save me today. Ndisindise namhlanje Nkosi. If that is your prayer, Uba umthandazo wakho lowo, please come forward. We are going to pray for you. ndiza ngaphambili sizothandaza. If you are a man Uba uyindoda and you say, Lord, uthi Nkosi, I have failed, ndifeyilile. Andikho kule ndawo bemele uba ndikuyo.